Enne esimest maailmasõda hakkasid sõjaväelased nägema võimalusi lennukite kasutamiseks õhuluures ja vastase positsioonidele pommide heitmiseks. Lennukite peamine ülesanne oli vaatlus ja sidepidamine. Esimesed lennuüksused Tsaari-Venemaal loodi mereväe sideteenistuses. Esimesteks Venemaalt siia toodud lennuvahenditeks olid vesilennukid, mis tõusid õhku vee pinnalt ja maandusid vette. Lennukite kered olid paadikujulised ja pinnal püsimiseks veekindlad, mistõttu kutsuti neid lennupaatideks. Kasutati erinevaid Venemaal toodetud M-seeria lennupaate, kust heideti pomme alla käsitsi. Peeter Suure sõjasadama kavandamisel Tallinnas otsustati rajada merelennujaama sadam ja angaar Patarei merekindluse ning ehitamisel oleva Noblessneri laevatehase vahel olevale alale. 1916. aasta suvel alustati merelennujaama angaari ehitustöödega. Ehitajaks oli Taani ettevõte Christian Nielsen, mis juba tegutses Noblessneri laevatehase territooriumil. Angaari vundamendid ja tugisambad valmisid juba sama aasta sügisel. Koorikkuplite toetuskonstruktsioon sai valmis 1917. aasta suvel ja angaari betoonist kuplid valati septembris. Koos angaariga rajati ka pikad sadamakaid ja kaldakindlustused. Seoses oktoobrirevolutsiooni ja riigivõimu ülevõtmisega bolševike poolt jäid angaari ehitustööd pooleli. Pärast maailmasõja puhkemist hakkas tsaarivalitsus rajama Lasnamäele maalennukite tarvis lennuvälja. Lennuväli rajati tasandatud ja niidetud heinamaale pindalaga 54 hektarit. Lennukite tarvis püstitati 4 puitangaari, teenistushoone, remonditöökoda, ladu ja muud abihooned. Rajati ka maa-alused laod lennukipommide ja lennukibensiini varu hoiustamiseks. Sõja ajal toodi Lasnamäele lennueskadrill 24 lennukiga, Leebet 12 ja 150 lennuväelast. Lendureiks olid valdavalt ohvitserid, kes olid saadetud siia rindelt puhkama. Eesti kaitsevägi sai vabadussõjas endale mitu punakaartlaste mahajäetud lennukit. 1919. aasta algul purunes Narva lähistel või jäeti maha mitmeid punakaartlaste luurelennukeid Farman F-30. Pärast mõnede lahingulendude tegemist eemaldati lennukitelt tiivad ja toodi need rongiga Tallinnasse. Üks punaste poolt maha jäetud Farman saadi sõjasaagiks Lõuna-Eestis. Ka see lennuk võeti koost lahti ja saadeti raudteel Tallinnasse. Aprilli lõpul andsid inglased Tallinnas oma eskaadri lipulaeval Eesti lenduritele kasutatud biplaani Sopwith 2 F1 Camel. Lennuk viidi sadamast mööda Tallinna kitsaid tänavaid Lasnamäe lennuväljale. 1919. aasta jooksul sai Eesti kaitsevägi rikkamaks mitmekümne, peamiselt Landeswehrilt üle võetud lennuki võrra. Juunis maandus Narva lähistel ja jäeti sakslaste poolt maha ilma vigastusteta Landeswehri DFV Halberstadt luurelennuk. Veidi hiljem sai kaitsevägi endale 2 Landeswehri poolt maha jäetud, maandumisel veidi viga saanud Halberstadt luurelennukit. Üks 2 lennukist ehitati ümber vesilennukiks ja alustas lendamist alles 1923. aastal. 1919. aasta juulis võeti üle bolševike poolt Haapsalu merelennujaama maha jäetud 10 M11 tüüpi lennupaadi vrakki. 3 aasta jooksul suudeti nendest kokku panna 1 lennuk, mis jäi seisma vesilennukite angaari, kuni see lõpuks maha kanti. Sama aasta oktoobris õnnestus osta Taanist 3 Saksa lahingulennukit.
üks Ago C7 ja 2 Halberstadt TFV-CV luurelennukit. Aprilli lõpul saabusid Aurikul Tallinnasse lahti võetula 2 maaõppelennukit BE-2E ja 2 mereõppelennukit Norman Thompson NT-2B. Need olid ette nähtud Eesti lennuväe esimesteks õppelennukiteks. Maaõppelennukid monteeriti kohe kokku ja nendega alustati sõjaväelendurite koolitamist Lasnamäe lennuväljal. Üks lennupaatidest pandi kokku mais ja see sooritas esimese lennu juunis. Õpilane ja instruktor istusid kinnises kabiinis kõrvuti, mis tegi õpetamise väga mugavaks. Teise lennukiga jõuti teha vaid 2 lendu, enne kui selle mootor purunes. Järgmisel aastal osteti 2 uut mootorit ja õppelennud vesilennukitega jätkusid. Esimesed 3 Short 184 vesilennukit jõudsid laevaga kohale 1919. aasta septembri lõpul ning ülejäänud 5 sama aasta viimastel päevadel. Oktoobris ja novembris pandi kokku 2 lennukit ja alustati nendega õppelende. Lennukid olid varustatud raadiojaama ja Turellil kuulipildujaga vaatleja istekohal. Lennuki kiirus oli kõigest 90 kilomeetrit tunnis, millega see oli Eesti lennuväe kõige aeglasem lennuk. Üks lennukitest purunes avariis täielikult kõigest 5,5 lennutunni järel. Ka edaspidi juhtus shortidega õnnetusi, kuid ükski piloot ei kaotanud seetõttu elu ega saanud ka raskeid kehavigastusi. Halvenenud ilmaolude tõttu ei sooritanud Eesti merelendurid Vabadussõja ajal ühtki lahingulendu. 1927. aastaks oli jäänud alles üks ainus lennuk ja merelennu eskadrill otsustati likvideerida. 6 vesilennukitega jõudsid septembri lõpul Auriku pardal Tallinnasse ka 6 kahetiivalist luure- ja pommituslennukit. Airco TH-9 ehk de Havilland TH-9 oli esimese maailmasõja ajal Inglismaal toodetud 1 mootoriga kerge kahetiivaline biiplaan. Lennuk oli eelmise eduka mudeli võimsama mootoriga edasiarendus, mida Briti kuninglikud õhujõud tellisid suurtes kogustes. Lennuki võimekus osutus siiski ebarahuldavaks, kuna selle mootor polnud töökindel ega suutnud ka õhulahingutes lennukile vajalikku kiirust anda. Hiljem paigaldati lennukitele võimsam ja töökindlam Liberty 12 kolviga mootor, millega kadusid ka lennuki puudused. Raske esiosaga lennukitel tuli maandumisel ette avariisid. Airco lennukid olid lennuväes kasutusel veel ka 1930. aastatel. Augusti lõpul saabus Kaubaauriku kodumaa pardal 6 õppelennukit Avro 504K ja kuu aega hiljem veel 2 lennukit. Avro 504 seeria lennukeid toodeti esimese maailmasõja ajal suurtes kogustes. Õhulahingutes lennukid end ei õigustanud, kuid neid kasutati peamiselt õppelennukitena sõjaväelendurite väljaõpetamisel. Avro 504 sai õppejaoskonna ja hilisema lennukooli peamiseks õppelennukiks ning jäi selleks kuni 1940. aastani. 4 aasta jooksul purunesid väljaõppe käigus pooled lennukid.
1920. aasta suveks oli Eesti lennuväel üle 50 lennuki, millest pooled olid amortiseerunud või polnud lennuvõimelised muudel põhjustel. Väljaõppe saanud lendureid oli lennukitest veelgi vähem. Kuni 1940. aastani kasutas lennusadamat ja vesilennukite angaari Eesti lennuväe merelennuüksus. Tuhande 1922. aastal ehitati uus maabumissild ja lennusadama territoorium ümbritseti aiaga. Järgmisel aastal rajati drenaaž, kanalisatsioon, välisvalgustus ja ehitati kivisiljutisega teed. 1925. aastal varustati angaar elektritoitega ning sisustati mootori, metalli, lukksepa ning tisleri töökojad. Nõukogude ajal kasutasid sadamat ja angaari mereväe ehitajad. Seal oli miini- ja torpeedobaas ning meremärke hooldav teenistus. 1970. ja 80. aastatel valmistati angaaris meretuletornide kesksoone. 1994. aastal võttis lennusadama Nõukogude sõjaväeosalt üle Eesti Vabariigi Kaitseministeerium. Paraku lagunes angaar vaatamata sellele edasi. Kuna angaari polnud peaaegu sajandi kestel korralikult remonditud, olid selle kuplid ja seinakonstruktsioonid jõudnud kriitilisele lagunemispiirile. 2010. aastal alustati angaari 2 aastat kestnud renoveerimis- ja ümberehitustöödega. Pärast renoveerimist ja ümberehitamist tegutseb lennusadamas ja angaaris alates 2012. aasta maikuust Eesti Meremuuseum. Tuhande 1924. aastal osteti väljaõppe käigus purunenud lennukite asendamiseks juurde 4 Avro 504K õppelennukit. Lisaks neile osteti Prantsusmaalt 5 Courdoux Leisure GL22 ja 2 Spad S7 hävituslennukit. Järgmisel aastal soetati juurde veel 10 ülatiivalist GL22 monoplaani, millega sai Prantsuse hävitaja Eesti lennuväe peamiseks lahingulennukiks. Kõik GL22 hävitajad koondati Lasnamäe 2. lennueskadrilli koosseisu. Treeninglendude käigus juhtus avariisid enamasti maandumisel. Tuhande 1926. aastal soetati 4 Prantsuse kerget luure- ja pommituslennukit Potees 25 ja järgmisel aastal veel 5 sama lahingulennukit. Lennukid oli varustatud 2 läbipropelleri tulistava kuulipildujaga, raadioaparatuuri, aerofotoaparaatide ja öölennuseadmetega. Esimesed 4 2 piloodikohaga lennukit läksid esialgu lennukooli käsutusse treeninglennukitena. Hiljem olid kõik 9 lennukit Tartus asunud 2. üksiku lennuväe divisjoni kasutuses. 1930. aastal soetati Inglismaalt 12 Bristol Bulldogi hävituslennukit, mille alusel formeeriti 3. üksik lennuväe divisjon Lasnamäel. Divisjon formeeriti 3 lennusalgast koosnevana, igas salgas 4 lennukit. Lennuki relvastus koosnes 2 Vickersi kuulipildujast. Selle alumise tiiva alla võis kinnitada ka väiksemaid pomme. Uue õhukaitseüksuse peamiseks ülesandeks oli Tallinna kaitsmine vaenlase võimaliku õhurünnaku korral.
1937. aastal müüdi moraalselt ja tehniliselt vananenud 8 Potees ja sama palju Bristol Bulldog lennukeid vahendaja kaudu Hispaania Vabariigi valitsusele. Lennukid hävinesid Hispaania kodusõjas. 1932. aastal jõudsid Eestisse 8 Inglismaal toodetud Hawker Hart pommituslennukit. Lennuki terastorutest raami kattis alumiiniumplekk ja jõuallikaks oli vedelikjahutusega 12-silindrine Rolls-Royce mootor. Lennukid olid relvastatud 2 läbi propelleri tulistava sünkroniseeritud kuulipilduja ja 1 turel kuulipildujaga, aerofoto- ja raadioaparatuuri paigaldamisvõimalustega ning pommihoidjatega. Tänu heale aerodünaamikale oli pommitaja kiirem paljudest hävituslennukitest. Sama aasta maikuus tõid Eesti lendurid Tšehhoslovakkiast Tallinnasse 4 Letov Ša-228 luure- ja pommituslennukit. Lennukid olid algul kasutusel 1. üksikus lennuväedivisionis Rakveres, hiljem 2. lennuväedivisionis Tartus. Lennukid hävinesid 1941. aasta sõjasuvel. 1932. aastal telliti Inglismaalt 4 Avro 626 treeninglennukit luure- ja pommituslennukite meeskondade väljaõppeks. Lennukit oli võimalik varustada kuulipildujate, pommihoidjate ja pommisihikutega ning raadiosideaparatuuri ja fotoaparaadiga aerofotode tegemiseks. 1934. aastal lõpetati kaitseministri ettepanekul lennuväe laiendamiseks eraldatud raha kasutamine. 6 aasta jooksul oli suudetud soetada lennuväele 24 lahingulennukit, 12 õppelennukit ja 12 treeninglennukit. 1936. aasta sügisel osteti Inglismaalt 2 mootoriga luure- ja pommituslennuk Avro 652 Anson, mida hakati kasutama pommituslennukite meeskondade väljaõppeks. Inglismaalt telliti 12 Supermarine Spitfire hävituslennukit, mis lubati tarnida 1939. aasta augustis. Lisaks neile telliti ka 10 luure- ja kerget pommituslennukit Lysander 2. Inglased tühistasid veel samal aastal lennukite müügilepingud, kuna lennates Eestisse oleksid need võinud sattuda sakslaste kätte. Seejärel telliti Saksamaalt 5 Henschel HS-126 luure- ja kerget pommituslennukit, millega lendasid Eesti lendurid Saksamaalt Eestisse 1940. aasta maikuus. (1922. aastal ehitati Dvigateli tehases 6 Sablatnik B3 reisilennukit. Mootorid ja metallosad saadeti Saksamaalt tootjatehasest. Tallinnas ehitati lennukite puidust ja vineerist kered ning tiivad. Alates 1923. aastast sooritas Aeronaut igapäevaseid lennureise Tallinna ja Helsingi vahel reisijate ning postisaadetiste veoks. Kui piloot istus pealt avatud külmas kokpitis, siis mugavas köetavas salongis oli kohti 4 reisijale. Itaalias toodetud lennupaadid Savoia S16 hakkasid tõusma ja maanduma Pirita teel rannakohviku kajak juures. Kohviku juurest viis vette lennukini puidust sadamasild. Talvel startisid Sablatnik lennukid suuskadel kohviku juurest merejäält. Kuna Sablatnik lennukid osutusid ebaökonoomseks, ostis Aeronaut veel samal aastal 3 Junkers F-13 ratastelikutega lennukit.
Pärast seda toimusid lennud Stockholmi ja Helsingisse Junkersi lennukitega, mille telikurattaid sai asendada nii pontoonide kui ka suuskadega. Junkers F-13 oli maailmas esimene täismetallkerega reisilennuk. Lennuki kere terasest sõrestikust raami kattis kofreeritud alumiiniumplekk. aastal valmisid Vanasadamas angaar ja maabumissild ning vesilennukid hakkasid startima sealt Helsingisse ja Stockholmi. Maalennukite tarvis hakkas Aeronaut rentima Lasnamäe sõjaväelennuvälja, kus valmisid lennukite angaar ja kontorihoone koos reisijatele mõeldud ruumidega. Siit said alguse lennud Riiga, Eesti siselennud ja tellimuslennud. Aeronaudi tegevuse lõpetamise järel hakkas Tallinna ja Helsingi vahelist lennuühendust pidama soomlaste lennufirma Aero vesilennukitega Junkers F-13. Finnairi eelkäija Aero vesilennukite lennusadam oli rajatud Ülemiste järve äärde Helsingi ja Tallinna vaheliste postilendude tarvis 1923. aastal. Maantee ääres oli lennufirma väike kontor, mille juures tuli reisijatel käia pikk tee lennusadama maabumissillani. Rohtu kasvanud pehme järvekallas tuli reisijatel ületada vaiadele toetuval laudteel. Aerolennukid lendasid liinil 2 korral päevas. Võimaldamaks lendamist ka talvel, asendati lennukite pontoonid suuskadega. Reisijate arv hakkas kasvama ja mõne aja möödudes asendati väikesed 4 reisijat mahutavad lennukid 2 mootoriga suuremate Junkers G24 vesilennukitega, mis võtsid pardale 9 reisijat. Pankrotistunud Aeronaudi rahvusvahelised lennud maismaa lennukitega võttis üle Saksa-Vene ühisettevõte Deruluft. Kuna nende lennukeid ei lubatud Lasnamäe sõjaväelennuväljale, rajas ettevõte Iru lähedale Nehatusse oma lennuvälja. 1928. aastal alustati lennureise liinidel Königsberg, Tallinn-Helsingi ja Berliin-Tallinn-Leningrad. Lennuvälja kerges puithoones olid kontoriruum, reisijate ooteruum ja hoiuruum. Lennuväli teenindas ka kõiki teisi reisilendusid kuni Ülemiste lennuvälja valmimiseni 1933. aastal. Kursuse lõppedes anti lenduritunnistused 17 kadetile. Õppelennukitena kasutati algul 2 vesilennukit, Norman Thompson NT-2B ja 2 maalennukit PE-2E. Edaspidi jätkusid õppelennud ka Inglismaalt ostetud õppe- ja treeninglennukitega Avro 504K. Avariid ja õnnetused lennukooli lennukitega olid sagedased, mistõttu oli vaja asendada purunenud lennukid uutega. 1920. aasta suvel osteti lennukoolile 12 uut õppelennukit Avro 504R ja Inglismaalt kutsuti 3 Briti instruktorit Eesti lennuinstruktoreid välja õpetama. 10 aasta jooksul olid pooled lennukitest saanud avariide ja õnnetuste läbi sedavõrd suuri kahjustusi, et tuli maha kanda.
Õppelennukid seisid õppejaoskonna ja lennukooli tegutsemise ajal Lasnamäe lennuväljal, kus toimus lendurite praktiline väljaõpe. 1927. aastal moodustati lennuväe koosseisus Lennusadama kasarmus õppeklassi omanud õppejaoskonnast lennukool. Järgmise aasta sügisel alustas lennukool tööd õppeklassides Lasnamäe lennuväljal endises aeronaudi teenistushoones. Tuhande 937. aastal viidi lennukool üle Maarjamäele endisesse Orlov-Davõdovi 19. sajandil valminud suvemõisa kompleksi. Mõisa peahoonest sai lennukooli esindus-, õppe- ja eluhoone. Peahoones paiknesid lisaks kadettide elu- ja olmeruumidele ka klassiruumid, köök, söögisaal, raamatukogu, lugemistuba ja väljaõppega tegelevate ohvitseride tööruumid. Lennukooli juhtideks ja õppejõududeks olid kutselised sõjaväelendurid. Lennuväe ohvitseridest õppejõud võtsid üle väärtuslikke õpetamiskogemusi ja end tõestanud praktikaid peamiselt Inglismaa ja Saksamaa lennukoolidest. Lennukooli viimane ülem oli lennuväe kolonelleitnant Hans Kitvel, kes juhatas lennukooli alates 1938. aastast. Viimane 21 lõpetajaga lend lõpetas lennukooli 9. augustil 1940. aastal. Tegutsemisaja kestel lõpetas õppejaoskonna ja lennukooli kokku 178 lendurit, üle 30 lendurvaatleja ning üle 200 aviomotoristi. Suured Junkersi vesilennukid ei saanud olemasolevat lennusadamat kasutada, mistõttu süvendati järve ja ehitati uus maabumissild. 1935. aasta aprillis valmisid uus 200 meetri pikkune puidust sadamasild ja poolringi kujuline 24-meetrise raadiusega maabumissild. See võimaldas silduda samaaegselt 3 lennukil. Sadamasillale ehitati ka reisijate ooteruum, kus toimus reisijate passi ja tollikontroll. Pärast seda hakkas soomlaste Aero lendama Helsingist Tallinnasse 17 reisijat mahutava Junkers 52 vesilennukiga. Päevas toimus Tallinna ja Helsingi vahel 5 lennureisi. Ülemistelt alustasid lendamist ka seni endist aeronaudi lennusadamat kasutanud vesilennukid. Lennuvälja hangaar sai katuse alla 1934. aasta jaanuaris. Selle 1440 ruutmeetrisele põrandapinnale mahtus 4–6 reisilennukit. Veel samal aastal valmis lennujaama tagasihoidlik administratiivhoone, mida kasutati ka reisijate ooteruumina. Esimeseks Ülemiste lennuvälja kasutanud reisilennukiks oli Poola firma LOT lennuk Lockheed 14, mis maandus siin 18. augustil 1932. aastal. Alates 1. juulist 1933. aastast hakkasid ka teruluftilennud toimuma Iru lennuvälja asemel Ülemistel. Angaari juurde rajati tiibhoone ja vaatlustorn,
mille katusele paigaldati meteoroloogia mõõtmisseadmed. Tuhande 1936. aastal ehitati 300 meetri pikkust ja 40-meetrise laiusega lennurada, mis võimaldas lennukitel startida ja maanduda 6 erinevas suunas. 1937. aastal hakkas Teerulufti asemel lendama Berliinist Tallinnasse ja sealt edasi Helsingisse Lufthansa. Soomlaste Aero alustas järgmisel aastal lendamist Helsingist Tallinnasse ja sealt edasi Berliini oma uute Junkers 52 lennukitega Kaleva ja Sampo. 1934. aastal konstrueeriti ja ehitati Õhu- ja Gaasikaitse Liidule Noblessneri laevatehases 3 esimest Eesti õppelennukit, PON 1. Lasnamäe lennubaasi aviatöökojas valmis 2 aastat hiljem lennuväe tarvis 4 õppe- ja treeninglennukit, PON 1A. 1930. lõpul ehitati Ülemiste lennuvälja töökojas 7 alatiivalist õppe- ja treeninglennukit, PTO 4. Lennuki konstruktoriteks olid sõjaväelendur ja insener Voldemar Posti ning insenerid Otto Org ja Rein Tooma. Saksamaalt saabunud esimesele lennukile oli tulnud Ülemiste lennuväljale vastu hulk asjaohuvilisi. Palgati 3 lendurit ja alustati liinilendudega. Paraku katkestas alanud talvesõda igasuguse lennutegevuse Ülemistel kuni 1940. aasta kevadeni. Helsingi liini teenindamist alustati 2. aprillist ning Stockholmi liinilende 10. aprillist. Lennuliin Tallinn-Riia-Königsberg avati 7. mail. Juunil 1940. aastal nõudsid Punalennuväe juhid Lasnamäe lennuväebaasi loovutamist koos lennuvälja territooriumi ja rajatistega. Seitse Hawker Hart pommituslennukid, 5 Henschel pommituslennukid ning mõned treeninglennukid võttis üle territoriaalse laskurkorpuse lennueskadrill. Ülejäänud lennukid kasutati läheduses paiknenud polügoonil märklaudadena. Saksa okupatsioonivägede jõudmisel Eestisse võeti punaarmeelastest terveks jäänud Lasnamäe lennuväli kohe kasutusele. 2 aasta jooksul tegutses lennuvälja aviotöökodades algul Saksa lennukite remonditehase filiaal ja hiljem Luftwaffe remondijaoskond, kus remonditi ka Focke-Wulf 90 hävituslennukeid. Samal ajal kasutas Lasnamäe lennuvälja algul Saksa luurelennuüksus ja hiljem öiste hävitajate rügement. Focke-Wulfi luurelennukite ja Junkersi pommitajate ülesandeks oli Saksa laevakonvoide julgestamine ja võitlus Nõukogude allveelaevadega Soome lahes. Lennukite remondi- ja hooldeteenistus Lasnamäel lõpetas tegevuse koos Saksa vägede taandumisega Tallinnast 1944. aasta septembris.
Sakslased purustasid lahkudes oma lennukõlbmatud lennukid, kuid jätsid puutumata lennuvälja taristu. Veel samal kuul asus Lasnamäe lennuväljal tegutsema Balti laevastiku hävituslennukite polk lennukitega Lavochkin LA5. Pärast sõda sai Lasnamäe lennuväljast Nõukogude sõjaväe lennuväli. Lasnamäel paiknes hävituslennukite üksus, mis kasutas alates 1950. aastast hävitajaid Jak-9. 1950. aastate algul mindi üle reaktiivhävituslennukitele ja alustati uute betoonplaatidega kaetud lennuradade väljaehitamist. ...1953. aastal hakkas lennuväljal tegutsema 2 MiG-15 reaktiivhävituslennukite polku ligi 50 lennukiga. Järgmisel aastal said polgud enda käsutusse MiG-17 hävitajad. 1958. aastal võeti Lasnamäel kasutusele MiG-19 reaktiivlennukid. 1959. aastal likvideeriti üks polkudest ja 1970. aastal viidi alles jäänud polk Lasnamäelt üle Haapsalu lennuväljale. Lahkudes andis lennuvägi Tallinna linnale üle mitusada ehitist, millest tänaseks on säilinud vaid üksikud. aasta augustis purustasid sakslased Tallinnast taganemisel Ülemiste lennuväljal olnud hooned. Pärast sõda muudeti reisiterminali esialgset projekti. Hoone üldplaneering ja välisilme põhinesid küll sõjaeelsel projektil, kuid 1954. aastal valminud hoone ehitati stalinistlikus stiilis. Hoone kõrgeima osa moodustas Kaarjas lennujuhtimistorn. Interjööris domineeris esinduslik läbi 2 korruse ulatuv reisijate ootesaal. Terminalihoones töötas lennureisijate tarvis ka võõrastemaja. Po 2 oli robustne, kuid töökindel luure- ja treeninglennuk, mida oli kasutatud äsja lõppenud sõjas. Lennuki stardi- ja maandumiskiirus oli 100 kilomeetrit tunnis, reisikiirus 120 kilomeetrit tunnis ja peatumisteekonna pikkus kõigest 100 meetrit. Lennukil puudusid telikuratastel pidurid ja elektritoitel töötavad mõõteriistad ning seadmed. Lennukeid hakati kasutama ka põllumajanduses, põldudele väetise külvamiseks. Tuhande 1945. aastal avati lennuliin Tallinn-Leningrad, millel hakati kasutama taaglase TC-3 litsentsi alusel toodetud Lisunov Li-2 lennukeid. – 24 reisijakohaga lennukil oli 2 mootorit, kumbki võimsusega 1000 hobujõudu, mis lubasid lennata reisikiirusel 250 kuni 300 kilomeetrit tunnis. Veel samal aastal hakkasid lennukid lendama ka Saaremaale ja Hiiumaale. Pärast istmete eemaldamist oli võimalik kasutada lennukeid kaubaveoks. Jakovlev Jak-12 oli esimene Eestis kasutusele võetud suletud kabiiniga väikelennuk.
Lisaks lendurile olid kabiinis kohad 3 reisijale. Lennuki reisikiirus oli 140 kuni 160 kilomeetrit tunnis ja stardi- ning maandumisteekonna pikkus kõigest 220 meetrit. Alates 1956. aastast oli Tartu lennuväljal kasutada lennuk sanitarlendude tegemiseks. Lennati kiireloomulist abi vajavate haigete järele ja transporditi nad Tartu lennuväljale, kus anti üle kiirabibrigaadile. 1956. aastal pikendati Ülemiste lennuvälja ida- ja läänesuunalist lennurada, pärast mida jäi see kasutusse ainsa tõusu- ja maandumisrajana. 1956. aasta maikuus hakkasid tegema Tallinna ja Moskva vahelisi vahemaandumiseta lende 2 mootoriga uue põlvkonna reisilennukid Iljušin Il-14, milles oli istekohti 36 reisijale. Õhku tõusmiseks ja maandumiseks vajas lennuk 1000 meetri pikkust lennurada, mis võis olla ka murrukattega. Edaspidi kasutati lennukeid ka lendamiseks Saaremaale ja Hiiumaale. Õhusõiduki reisikiirus oli 350 kilomeetrit tunnis. Lennuki rattad puudutasid maandumisrada kiirusel 150 kilomeetrit tunnis. 1957. aastal sai Aerofloti Eesti üksiklennugrupp enda kasutusse 2-tiivalised Antonov An-2 lennukid. An-2 oli biiplaan, mida kutsuti rahvasuus ka metsavahiks ja moosiriiuliks. Reisijaile oli nähtud ette 12 istekohta, 6 ühel pool ja sama palju teisel pool seina ääres reas. Kauba vedamiseks istmed eemaldati või tõsteti üles. Sel viisil võis vedada lennukiga 1200 kilogrammi kaubasaadetisi. 1000 hobujõulise võimsusega mootor viis lennukit edasi reisikiirusel 170 kuni 180 kilomeetrit tunnis. Lennuki maandumiskiirus oli kõigest 70 kilomeetrit tunnis. Tõusmiseks ja maandumiseks vajas lennuk 200 kuni 300 meetri pikkust lennurada enam-vähem tasasel maapinnal. Lennukid hakkasid lendama kohalikel liinidel Tallinnast Tartusse, Viljandisse, Võrru, Valka, Kuressaarde ja Kärdlasse. An-2 oli sobiv lennuk ka väetiste külvamiseks. Reaktiivreisilennukite ajastu algas Eestis 1962. aastal, kui Tallinnas paiknev Aerofloti lennusalk sai enda käsutusse uhiuued Tupolev Tu-124 reaktiivlennukid. Tu-124 oli pommituslennuki Tu-16 baasil välja arendatud 56 reisijakohaga reisilennuk. 36 tonni kaaluv reaktiivreisilennuk sooritas 2. oktoobril 1962. aastal esimese lennu Tallinnast Moskvasse. Tu-124 hakkas lendama Tallinnast Moskvasse ja tagasi 5 korral ööpäevas. 1963. aastal avati juurde saadud uute lennukitega regulaarliinika Kiievisse ja Simferoopolisse. 1970. aastal jõudis Tallinnasse uus 3 mootoriga 24 kuni 32 reisijakohaga lähiliinide teenindamiseks sobiv reaktiivlennuk Jakovlev Jak-40. Lennukid alustasid Tu-124 asemel lendamist Leningradi, Riiga ja Vilniusesse. Varsti vahetasid need välja ka Saaremaa ja Hiiumaa liinidel lennanud Il-14 lennukid. 1975. aastal saabus Tallinnasse esimene Tupolev Tu-134 reisilennuk. 76 reisijat mahutanud 45-tonnise stardikaaluga lennuk võis läbida ilma vahepealse tankimiseta rohkem kui 2000 kilomeetrit. Lennukitega oli võimalik lennata ilma vahemaandumiseta Simferoopolisse, Odessasse ja enamiku N-liidu Euroopa osa liiduvabariikide pealinnadest. Lennuki meeskonda kuulusid lisaks kaptenile ja teisele piloodile ka navigaator ja pardamehaanik. Tu-134A oli tol ajal N-liidu keskmise pikkusega õhuliinidel enim kasutatud reisilennuk. 1990. aastal oli Aerofloti Eesti üksiku lennusalga kasutada 12 Tu-134A reisilennukit.
aastal toimunud ehitustööde käigus pikendati lennurada 2760 meetrini ja laiendati 48 meetrini. Laiendati ka lennuvälja perrooni ja ruleerimisteid. Moskva olümpiamängude Tallinnas toimunud purjeregati tarvis alustati 1976. aastal uue lennujaama reisiterminali projekteerimist ja ehitamist. Uut reisiterminali oli vaja Tallinnas aset leidnud purjeregati lennukiga vaatama saabunud välismaalaste tarvis. Uus ja tolle aja mõistes moodne terminal avati 1980. aastal.